Mũtavany'a Ezekiel Odero wa kanisa wa New Life Prayer Center and Church ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa koti wa Shazu kũvyaĩa ĩtheka ĩkoani ĩla yĩthĩĩtwe yĩmwĩkũmbĩlĩte na kũmũkonany'a na mũtavany'a Paul Mackenzie. O na ũu wĩ o vo, koti nĩwamwenda Ezekiel atũngĩwe ilovia ila waĩvĩte sya bond kĩmanza kya silingi milioni 1.5. Ũu wooka ĩtina wa ngalĩko ya ũsikatani kana kũemelelwa nĩ kumya ũkũsĩ mwĩanĩu wa kũmũkonany'a mũtavany'a Ezekiel vamwe na Mackenzie. Ngalĩko ya ũsikatani ĩnawetete kana amwe ma ala mathikĩtwe kĩthekanĩ kya Shakahola na kĩla kĩũkonanw'a nake mũtavany'a Mackenzie maumĩte kanisanĩ wake mũtavany'a Ezekiel.